المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به. والطبراني إن أهل الرياء وأبو نعيم والديلمي إن الله حرم الجنة على كل مراد. Mengeluarkan hadis oleh Imam Abu Nu'aim dan Imam Ad-Dailami dari Rasulullah, Inna Allah harrama al-jannata ala kulli muradin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala mengharamkan surga atas semua orang nang ba'amal inya tujuannya riya. Wad-Dailami rihul jannati yujadu min masirati 500 amin wa la yajiduha man talaba ad-dunya bi'amalil akhirati. Mengeluarkan hadis oleh Imam Ad-Dailami, ujar Nabi, rihul jannah, bau surga itu yujadu min masirati 500 amin, sudah dicium, kaciuman sudah dari jarak 500 tahun. Jauh benar 500 tahun sudah kaciuman bau surga itu. Tapi ada yang nang di dunia sudah keciuman bau surga. Ini terjadi, ujar kisah aja nih lah. Terjadi bahari di keraton. Di rumah almarhum Guru Padang. Saat itu jar kisahnya nih, membuat abang guru, Guru Bangil, Guru Padang, siapa lagi buat situ, membaca Dalailul Khairat. Dalailul Khairat nih baca. Abah guru disuruh memimpin. Tahun berapa aja itu, tahun 60-an. Jadi saat malam itu jadi keciuman bau harum nang luar biasa baunya, nang kada pernah bisa dicium orang nang ada di situ baunya. Dicari ini tukang jual minyak harum atau tidak baunya gitu. Jadi betapunnya nang hadir nih, bau apa nih aja bau? Nya bau garu lain, bau hajar aswad lain, cuma harum luar biasa. Jadi ujar almarhum Guru Bangil, ini bau surga Adan. Hasil bau surga Adan diciumkan Allah Subhanahu wa ta'ala di majelis nang di situ dibaca sholawat. Jadi majelis nang dibaca sholawat itu harum bagi orang nang Adan, dibukakannya hijab, tercium bau harumnya itu, bau surga Adan. Jadi malam itu jadi cium makan beranang hadir di rumah almarhum Guru Padang itu bau itu. Nah, dan ternyata majelis salawat itu pun, setiap majelis salawat, baik itu dalail ka maulid ka apa, terutama dalail, itu mengeluarkan bau wangi yang luar biasa. Jadi setiap majelis salawat itu mengeluarkan bau wangi yang luar biasa. Cuma Allah Subhanahu wa ta'ala menutupi bau harum itu daripada manusia dan jin. Nang mencium itu binatang, malaikat yang mencium itu semerbak inya ke seluruh penjuru, mulai tempat nang dibaca salawat itu keluar bau harum tadi, semerbak kemana-mana. Dan istimewanya lagi, setiap nang mencium bau harum tadi, binatang napa aja mencium, papuhunan napa aja tercium, nang kada dibukakan Allah Ta'ala, manusia lawan jin nang kada mencium. Jadi binatang mencium, papuhunan mencium, malaikat mencium. Setiap nang dilalui oleh bau harum itu, inya memintakan ampun lawan orang yang ada di dalam majelis salawat itu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Itu untungnya orang yang ada hadir di majelis salawat. Walaupun inya
beliuran mengaruh. Kata empat membaca, kata empat mengaruh manarannya cuma hadir di situ. Dipintakan ampun oleh malaikat-malaikat, binatang-binatang lawan benda-benda lain nang mencium bau harumnya. Nah. Lalu di sini ujar Nabi, bau surga itu sudah keciuman 500 tahun, sudah perjalanan 500 tahun itu keciuman di mana pian? Berjalan batis 500 tahun sampai ke mana? Keciuman sudah. Wala yajiduha man talabad dunya bi'amalil akhirah. Tapi kada mencium lawan bau surga itu orang nang baamal, orang nang mencari dunia dengan amal akhirat. Mencari dunia lawan amal akhirat. Apa contohnya aja? Misalnya bersedekah, sedekah lah, memberi macam-macam sedekah. Tujuannya apa? Inya dunia tuh, ujar Imam Ghazali ngaran dunia dah. Harta lawan pangkat, mal wariyasah. Harta lawan pangkat, itu dunia. Kada harta, tahta, wanita, apa lagi sebutnya? Nah, ini bertambah kuota. Jadi harta, wanita, kuota ini. Kata Imam Ghazali, ngaran dunia itu sentralnya di dua ini, di harta lawan pangkat. Jadi bila orang beramal tujuannya mencari nang duan ini, berarti nya menggunakan akhirat untuk dunia. Nah orang ini kada bakalan mencium bau surganya aja kada mencium, apalagi masuk surga. Kayak apa contohnya? Jadi orang tadi bersedekah, sedekah. Sekalinya apa tujuannya? Minta cucuk di hidung. Anu apa ngarannya? Pil KB dan pil kada. Nah nih, iya nih bebuan. Cuma kita kada kawa juga pang menangguh ya Allah. Kita kada kawa memponis juga tujuan hatinya. Cuma misalnya tujuannya kayak itu tah, babagi macam-macam, minta cocok. Nah ya untuk tah. Bersedekah, katanya menggunakan sedekah untuk tujuan dunia. Atau misalnya nang kayak ini nah, ceramah ulun deki orang mulai di rumah sudah bandak berpasang, apalagi bandak dulu berapa gerang tarifnya nyombarin dajar. Nah artinya mencari duit nih, kadang cari amploknya kesenapan cari duit. Jadi ceramah deki orang tujuannya mencari duit. Nah ya tak, ini ya yang kata mencium bau surga. Tuan guru apa sih dia biar tuan guru? Amun ada itu tujuannya, hati-hati. Kada aja sorong ikhlasnya, ikhlas. Tapi dia isi orang amploknya 5.000 menggerunum. Ikhlas tuh kada ikhlas ngarannya diisi 5.000 menggerunum. Seorang aja mana sudah membaca maulidnya, membaca manakibnya, doa arwahnya aja, amploknya 5.000 aja. Nah, ini berarti kada ikhlas. Itu ngarannya mencari dunia, digunakannya gasan akhirat. Jadi hati-hati. Makanya kan anak-anak tuh rajinnya dilajari. Belum dilawas banana nih uluakan kan maulid ya Allah. Ada bisa orang memintai orang berapa atau berapa dibari orang kadang-kadang ada bapak tapi orang bakeo kan di mana. Kada bisa pasang tarif. Ini kan anak-anak ini pasang tarif. Kegilaan banget. Rasulullah dijualnya pasang tarif berapa aja begitu? 1 juta aja. Nah, enak.
Ini menjual Rasulullah pasang tarif. Jangan tuhuk sudah diuluakan. Artinya orang itu membari kah. Jadi jen bila orang bertakon berapa membari guru aja. Tasarah jurang nang penting anak mulun nih bari makan. Sian juga batang hamalaman lah. Kuciak aro misalnya gabin berandam. Marasnya. Jadi amun urusan membari ini itu dibari kata kayaknya. Nah kata pernah. Supaya jangan ini nah kada kawa mencium bau surga, jangankan masuk surganya, mencium baunya pun kada, gara-gara menggunakan akhirat gasan bacari dunia. Nah hati-hati, hati-hati. Nyamun di hati tak ada bertujuan gitu, amun dibari orang tak sorong kada bertujuan nggak ada masalah. Amun jar abah guru tuh ujar abah guru, ujar guru Padang jadi amun orang membari nyawa artinya hanggus, ada hanggus tuh ambil lah sih. Amunnya meminta jangan. Itu nasihat paguruan nang itu ya kala. Karena akibatnya luar biasa. Dan ria ini, nangaran ria itu semalam talabul manzilah fi qulubin nas. Mencari pandangan manusia, hendak minta puji, hendak minta anggap lawan orang. Nah, itu anggap lawan orang itu ria. Nang digunakannya ibadat lawan amal kebaikan. Itu nang haram hukumnya. Nang diriaakannya nih ibadat, nang digunakannya supaya menarik perhatian orang nih ibadat, maka itu haram hukumnya ya. Nang ini haram. Jadi ujar Imam Ghazali, andaknya ria itu ada di 6 macam ini nah. Bisa di awak, bisa arya fil badan, di awak nak minta tangguh lawan orang, pina galiang-galior anu nih, awak pina kurus galiang-galior. Sekalinya di hatinya apa? Supaya minta tangguh pohon jadi orang ini pemuasa nih jan. Nah kenan itu tak. Ada juga nang minta tangguh ria itu andaknya fil hay'ah, di kelakuan, misalnya berjalan, ya, berjalan tunduk, berjalan, jalan ini tunduk, cuma, amun kata di hadapan orang kata, bila di hadapan orang mau jalan, pina dikait orang ternyata serungkam, hendak dipadahkan. Bahwa ini orang ini warak ban aja. Jalan. Kalau mesti ada orang kegilaan nih cocoknya lawan lading. Ada menangkis gitu. Jadi nang normal aja lah. Untuk mau menangkis membuat apa? Buat apa tuh ngarannya? Tukang jaganya kan ada. Cuma mun guru-guru di Cempaka ini harat beratan cempedeh harat beratan, jadi hati-hati. Hati-hati jangan tahu gawil-gawil keluar aja cempedeh lah. Nah, ayo ini lah fitnahnya nih ulama diburuinya. Ini nang aneh nih itu ya kalau bila nang dicucuk ulama nang mencucuknya padahalnya kegilaan aja. Gilaannya kalau bila nang dicucuknya pejabat padahalnya apa? Lalu teroris saja. Ini karena sedang kita bacakan saipi kan tuh. Ya bila dicocoknya ulama lu kegilaan aja. Padahalnya bila
Nanti cocoknya itu pejabat patakannya teroris aja. Nah, sudah jabatnya fitnah. Insyaallah selamat. Nah, jadi ujar Imam Ghazali, bisa ria itu ada di hayat pinamutunduk, no pinasin pajaman, pajam aja. Oh, sekalinya tujuannya di hatinya nak dipadakan buah itu aja. Orangnya husuk benar. Tujuannya halus benar. Hantun ini memasukkan itu kena kita. Ada lagi ria itu di pakaian. Mau pakaian manduan doh. Begamis, pasalendang, babolang, apa lagi? Tasbih kayak untuk di tangan. Utas 10 biji ketesi. Padakan, sangat minta padakan supaya dipadakan orang ulama besar, bah. Sorong tak kata ulama, bapakayan ulama, lain ulama, bapakayan ulama kata bapaknya. Nang sorong kata ulama besar, bapakayan ulama besar, luput artinya itu lain tuh niatnya. Lain memang ulama besar itu memang disuruh tajammul, bapakaian bahias bagus-bagus dengan pakaian ulama, babolang, bagamis, bajubah, basalendang. Kalau kau apa lagi, Mbak? Pengarangnya basulungkoy ini tah. Nah, itu ulama besar, itu pakaiannya. Kita nang kada ulama besar nih. Jangan nang kakak itu. Padahal orang stres. Kalau ulama besar memang disuruh. Kata Al-Habib Muhammad bin Alwi Al-Maliki, aku jadi berpakaian kayak ini nih, jadi berpakaian berhias-hias bagus. Itu karena memuliakan ilmu. Karena memuliakan ilmu dan supaya ilmu itu yang ada di awakku ini dimuliakan orang. Jadi sini kan hendak minta muliakan diri sini, karena hendak minta muliakan ilmu nang ada di awak sini, karena memang sini orang berilmu, karena memang sini orang alim besar. Jadi sah saja memang disuruh, mereka disuruh nang kayak itu memang sudah alim, karena kan ada lagi nang tujuannya nang hendak memang ini orang alim. Jadi ujar Imam Malik, ada yang mengatakan ini dinisbatkan syair ini kepada Imam Malik, ada yang mengatakan ini kepada Imam Syafi'i. Hassin thiyabaka mastata'ta fa innaha zainur rijali biha tu'azzu wa tukramu. Bagusi pakaian ikam. Bagusi pakaian ikam. Terutama ulama nih, dan kita juga disuruh membagusi pakaian. Hassin thiyabaka mastata'ta fa innaha zainur rijali biha tu'azzu wa tukramu. Bagusi pakaian ikam, karena pakaian bagus itu zainur rijali, perhiasan orang-orang besar. Biha tu'azzu wa tukramu, dengan pakaian bagus ikam itu tadi, ikam dimuliakan orang, dihormati. Wada'it takhashuna fi thiyabi tawadu'an. Tinggalkan bapakaian nang kasar, ya Imam Malik, karena hendak minta pandang lawan orang, minta padahakan ikam tu orang nang tawadu. Jangan wada'it takhashuna fi thiyabi tawadu'an fallahu ya'lamu ma tukinnu wa takhtumu. Allah tahu aja isi hati ikam. Ikam berpakaian bagus, niatnya napa? Ikam berpakaian pina
rembes aja orang jangan bena jerembe niatnya apa? Farasasu thawbika la yaziduka rif'atan wa anta 'abdun mujrimu. Rembesnya pakaian ikam itu kada menambah tinggi ikam derajat di sisi Allah. Amun hati ikam ternyata isinya riya, dosa. Tujuan berpakaian bertambal-tambal atau nang kada bagus supaya minta padahakan lawan orang. Oh ini orang ahli tasawuf. Oh orang ini orang nang wara. Minta tangguh kayak itu dosa jadinya. Bukan malah jadi kebaikan, malah jadi dosa. Kada bagus kada. Sebaliknya, bagusnya pakaian ikam tah menjadi Imam Malik itu kada menghalangi ikam daripada dekat lawan Allah selama ikam di hati ada rasa takut lawan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi pakaian itu bisa juga maulah riya. Nang tujuannya tadi minta pandang supaya dipadahkan orang, oh ini orang warok nih. Nah, itu dia. Bisa jadi riya itu. Amun berpakaian bagus supaya dipadahkan orang bagus saja ada apa-apa. Ibadat digunakannya supaya minta puji atau maksud nang lain selain daripada taqarrub lawan Allah. Nah, jadi bisa di pakaian, bisa di awak, bisa di kelakuan, bisa juga dia itu fil qaul, di panderan, di perkataan. Ini kayak buat penceramah, buat ahli pidato, nah iya tak susun kayak apa supaya bagus panderan aja, supaya menyampaikan orang itu tak kagum-kagum mendengar. Nah niatnya itu untuk supaya orang kagum. Jadi bertengah malaman menyusun kata-kata itu supaya menarik perhatian orang. Minta padakan ini supaya bagus anunya, pidatonya, ceramahnya. Nah iya juga kena juga ini buat ini. Makanya ceramah tuh kan tapi sebab seadanya tapo lapas sih amunnya susun. Nah itu bahaya itu bisa dimasukinya si dia tadi. Nah kemudian dia itu Imam Ghazali bisa juga diamal. Nah ini diamal nih, kebanyakan diamal, sembahyang, baca Quran. Nah dan terakhir Imam Ghazali di pengikut. Jadi hendak banyak bisi pengikut. Nah ya tuh hendak banyak bisi pengikut. Lalu macam-macam nang digawi. Ada tuan guru juga banyak pengikutnya dihirinya. Inya tadi dia ada matinya hendak banyak bisi pengikut. Dia ada tuan guru nang banyak juga nya bisi pengikut, pengajiannya banyak, bihirinya dipatakannya macam-macam. Situ. Nah karena di hatinya ini kata bagus. Nah jadi kesimpulannya, bila mencari dunia lawan amal akhirat itu
kada kawa masuk surga habisnya. Mencium baunya aja kada. Wat-Tabrani inna fi jahannama wadiyan tasta'idu jahannama min dhalikal wadi fi kulli yawmin 400 marratin. U'idda dhalikal wadi lil mura'in min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam li hamili kitabillah walil mutasaddiqi fi ghairi dhatillah walil haji walil khariji fi sabilillah. Imam Tabrani meriwayatkan sungguhnya di dalam neraka jahanam itu ada sebuah jurang, lembah. Jadi Nabi dalam neraka jahanam itu ada lembah. Neraka jahanamnya sendiri inya berlindung lawan Allah daripada lembah itu. Padahal ada di dalam parutnya, ada di dalam inya kaduani juga neraka jahanamnya. Seharinya berlindung kepada Allah meminta 400 kali daripada jahat. Kada bagusnya lembah ini. Disediakan Allah lembah tadi bagi khusus itu isinya orang-orang nang di dunia beramalnya dia. Minta puji tadi. Isinya bebuhan itu aja. Kada bebuhan narkoba nih kada. Buhan itu aja isinya. Nang orangnya ini daripada umat Rasulullah SAW nang masuk ke situ. Bebuhan siapa? Lihamili kitabillah, bagi orang-orang nang penghafal ayat-ayat Allah. Tapi tujuannya supaya dipadahkan hafiz, supaya dipadahkan hafal Quran, supaya dipadahkan ahli Quran. Nah, ini hafal Quran nih. Tapi tujuannya supaya orang memadahkan ini. Makanya bahari itu aja ya Allah. Orang hafal Quran ada aja nang bininya kada tahu. Nang bininya sebantal lawannya kada tahu, nang laki nih hafal Quran kada tahu. Nang guring sebantal lawannya. Karena menjaganya orang tadi lawan khususiatnya nih, kelebihannya. Ini jangankan dosanya, ada kita nang dijaga ditutupi dosa. Kelebihan tak diumbar-umbar aja lalu, apalagi wayah ini ya Allah. Wayah ini alhamdulillah ya aku sudah tuntung sembahyang tahajud. Wah. Tebana nulis status ini zaman status. Ya. Alhamdulillah aku hanya tuntung tawab bah. Orang kebaikan itu disembunyikan karena rawan. Kalau pernah jantung kada tahan, lain orang tahan ampadalnya. Kita nih jantung kada tahan lo ada nang mano ganal. Nyawa le mah nyawa patahajud bana bah lo ganal le kupiah. Nah, ini kada usah umpat ibadah tuh disembunyikan. Walil mutasaddiqi fi ghairi dhatillah nih. Masuk ke dalam neraka lembah tadi nih. Orang nang bersedekah bukan karena Allah. Nah, buat nang itu tadi. Iya juga wadahnya di situ. Di lembah tadi. Dan orang nang tulak haji walil haji, orang nang tulak haji tujuannya minta sambat haji atau tujuannya
hendak minta puji. Oh umanya aja. Ambilkan bang tuh ceper nang aku haji kedua tadi. Wah, ambilkan bang nang aku bekas lak haji kedua tadi. Iya nih. Ya jadi itu walil khariji fi sabilillah, dan bagi orang nang berperang di jalan Allah tapi tujuannya supaya dimadahkan pahlawan. Nah, iya aja. Nya halus mana hantu tuh mah membunguli kita. Zaman dahulu, di zaman Bani Israel itu ada seorang abid, ahli ibadat, jadi ibadah hajanya ini nih. Sekalinya di kampungnya itu ada orang menyembah pohon, karena diganggunya oleh hantu, dipadakannya bakaramat macam-macam, punya disambahinya, di kelambu kuninginya, digantunginya macam-macam, kakicak, cucur, apalagi kawannya tuh cincin, wah, buan geruntung waluh nih, dipujanya oleh orang kampung situ. Sampai kata telinga orang ahli ibadat tadi, sarik, bah ini harus dibasmi ininya, basmi, ambil kapak tulak, basmi, hendak menabang, tujuannya menabang pohon tadi. Ini kata ditabang pohonnya kedampe orang menyembah ini jan, tulak ini, bah. Sampai di tengah jalan, disambanginya oleh orang manusia. Hendak mana nyawa? Hendak ke pohon situ, hendak tabang. Apa orang menyembah dengan itu, syiriknya merusak itu orang kampung. Hendak dibasminya. Ujar nang menjaga nyawa, apa mau urusin yang itu? Kada merugikan nyawa juga, ibadat nyawa kada terganggu. Artinya nyawa kada rugi juga. Kada artinya pokoknya unda tabang. Nah, adang kini aja nah. Kita urus baik aja. Ujar orang tadi. Urus baiknya. Apa tadi urus baiknya? Nyawa jangan ditabang. Bujuran jangan ditabang. Aja unda berjanji. Jangan ditabang. Tiap pagi nyawa bangun guring kena buka bantal nyawa tuh nah, buka bantal kena. Amunnya deal kena nyawa mau tiap pagi buka di bawah bantal tuh ada kena baandak duit 3 dinar. Saban pagi, saban song-song. Asalnya jangan nyawa tabang itu. Gampang dah urusnya 3 dinar baandak di situ. Pokoknya simsalabim. Pikir-pikir bujur jadinya nih orang menyembah itu urusan dah ibadah kada terganggu juga, pemakan dah kada berkurang juga, dapat 3 dinar pulang. Kelahinya tetap mengarasi bakalahi. Akhirnya kalah, nang menjaga tadi kalah. Aja artinya untuk kalah, untuk tambahi duitnya banyak 10. Banyak duit 10 dinar tuh. Asal jangan nyawa tabang. Pikir-pikir pulang deh. Bakaras-karas apa juga nih. Baik dapat duit saban song-song 10 dinar. Ayo aja deal. Nah mau hanya umpadi unjainya lawan oncoy ini nih. Mau nya boleh.
ibadat sehari isuk buka bantal bujur bandak 10 dinar. Esoknya imbas subuh bangun kuning buka pulang ada 10 dinar. Esoknya buka pulang ada. Hari keempat buka kadada lagi. Kenapa nih kadingat ka mandak nih? Kadada. Saya mungkin kadinak apa kadingat nih. Hari kelima buka kadada pulang. Nah, kenapa jadi bisa 2 kali kadingatnya nih? Hari berikutnya keenam buka pulang kadada. Nah, naik pitam sudah nih. Habis nih sudah kesabaran. Ini membunguli ngarannya aja. 3 hari aja perjanjian berjalan Mbak Sudana lewat di dustainya unda ambil kapak tulak pulang. Hendak menabang pulang ke Sarikan nih. Dijaganya boleh mana orang tadi? Kemana nyawa? Nyawa mendustain dah muhae artinya. 3 hari aja perjanjiannya nyawa laksanakan Mbak tuh lucung. Ndak tabang sudah ponto. Hadang dulu. Dirayunya pulang tetap bakaras. Bakalahi kali ini bakalahi. Bujur bakalahi betungkeh. Bakalahi lan orang tanya bakalahi kalah. Nang si Abid nih kalah nang ada semalam tuh nang ada tuh kalah nang menjaga ada ini si Abid nang kalah. Dijajaknya di dada. Napa nyawa masih kehendak manus itu. Ndak tungkih kepala nyawa nah aja. Oh jangan menjaga tadi. Yang kena bulik agenda nyerah bulik jajan biar si Abid tadi. Tapi hendak petakun lawan nyawa. Waktu semalam kita bakal lahir minggu tadi tuh unda kalau menang ya. Nang ini unda pulang kalah kenapa jadi kayak itu tak aja. Sambil dianunya nih Pandar. Minggu tadi itu nyawa tulak walaya tahu lah ya. Hendak menambang pohon itu niat nyawa bujur-bujur menambangnya nyawa sariknya karena Allah. Nyawa menambang itu hendak menambang bujur-bujur sarik karena hendak membasmi kemusyrikan. Niat di hati nyawa. Ada hari ini nyawa tulak gara-gara 10 dinar kada bandak di bawah bantal. Lalu kalah nyawa. Karena Allah kada menolong nyawa. Kada ikhlas. Kada ikhlas tulak hendak menabang tapi motifnya gara-gara duit kada dibayar orang lalu sarik. Nah, iya nih kada ikhlas. Nah, orang dipermainkan hantu itu. Jadi halus bandainya. Hati-hati lawan niat. Itihi bujur-bujur niat kita anak begawe itu nang apa? Supaya jangan luput tujuannya. Karena casingnya bagus, pinanya isinya lain. Bedanya isinya lain. Ini hendak membasmi kemusyrikan, tapi isinya halal duit. في كل مكان لا إله إلا الله لا إله إلا الله المذكور بكل لسان المذكور بكل لسان لا إله إلا الله لا إله إلا الله المعروف بالإحسان المعروف بالإحسان لا إله إلا الله لا إله إلا الله كل يوم هو في شان كل يوم هو في شان لا إله إلا الله لا إله إلا الله الأمان الأمان من زوال الإيمان زوال ومن الإيمان فتنة الشيطان ومن فتنة يا الشيطان قديم الإحسان
إحسان يا قديم الإحسان لك علينا من إحسان كم لك علينا من إحسان إحسانك القديم إحسانك يا القديم حنان يا منان يا حنان يا منان رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن غفور يا غفار يا غفور يا غفار اغفر لنا وارحمنا اغفر لنا وارحمنا أنت خير الراحمين أنت خير الراحمين صلى الله على سيدنا صلى الله محمد على سيدنا محمد آله وصحبه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم